ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯁꯣꯝ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝ ꯊꯪꯕꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯡꯗꯧ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯅ ꯏꯕꯨꯗꯪ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯏꯆꯟ ꯊꯦꯡꯅꯕ꯫ ꯅꯕꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯁꯦꯜꯗꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯡꯅꯒꯅꯤ, ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯂꯤꯆꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯆꯟꯗꯤ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯏꯕꯨꯡ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯈꯨꯔꯧ ꯄꯜꯂꯧꯗꯅ ꯀꯕꯣ ꯁꯦꯝꯕꯤ ꯃꯤꯔꯩ ꯄꯨꯡ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯟ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯁꯅꯥ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯡꯕ ꯌꯥꯡꯗꯧ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯁꯅꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯋꯥꯏ ꯑꯈꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯣꯏꯔꯦꯟꯕ, ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯇꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯕ꯫ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯌꯥꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯆꯅꯨꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯤ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯈꯛꯇ ꯍꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯔꯣ? ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯣꯂꯣꯡ, ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯌꯥꯛ ꯏꯌꯥꯛ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯄꯪꯁꯤꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯄꯪꯁꯤꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ, ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯁꯦ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯄꯪꯂꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ, ꯑꯩ ꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯑꯣ꯫ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯆꯅꯨꯁꯤꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯇꯣꯂꯣꯡꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯡꯗꯧ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯏꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯁꯅꯥ ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯈꯪꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯇꯣꯂꯣꯡꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ, ꯃꯇꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯣꯏꯔꯦꯟꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯇꯃꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯤ ꯅꯨꯖꯥꯗꯨ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯊꯤꯔꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛꯅ ꯐꯔꯤꯁꯨ ꯍꯤ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟ ꯊꯦꯡꯅꯔꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯤ? ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯇꯗꯤ ꯈꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯡꯗꯧꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜꯅꯗꯤ ꯆꯌꯣꯝ ꯁꯥ, ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯊꯦꯝꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯊꯦꯝꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄ ꯍꯩꯈꯥ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯇꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯕꯥल सनाना चटकदब यांगदौ लंबीदु थचिल्लगा लैबदौना तौबदु उरई। करेमना बोय कथाइना बोय तंबा नुपा अहुमदुगी मओंग मतौदु उसित थवैदबा अमा याउरी नोक्रेम हाइग्रेमना थंबाल सनागी चमजरबी माइथोंगदा असावबगी ममी ताबा हौरकलिबा अहोंगबा नायरकलिबदु इंगान गाना उरमनी। तौरिबसिंगदु उबदा तुंगदा इनरकबा योरेनबा खरगा फिंगे फुनिंगबा फावरे तंबनी पा अहुमदु। मागी पुकनिंगी इहुल खंगबा मताव तोलोंगना खामी खुदांगदु तापलाउना फाय। मदु यादे इताव मफमसे अखोयगी नते मीगी मिरमदा अफाव साबा ओइना थोकनी हाइनाबा अमसु लैरिदुनि इताव खुनुना मथोंगदा कल्ले हाइदो सोइदना कल्लकनी। इताव खुद सासिंगसे फाथौ इताव खुद थानिंगे हाइदुना हेक्ता थाबा याबा नते ngaihak mong yengkise horen tangai fadaba tanja du laklaga khutki mathau panglaga loire। hoi taw ado makhoina sanariba wari se machi amada lumduna tarase। asumna ani du tathok tasin tawduna ukhong marum amada lumduna makhoina sanariba wari du hawbadagi loiba fawtanaba manakong du thangatli। somdana thambal sana maithongda asawbana machu sangduna यांगदौ लंबीदुदा लेपलगा लई। माना लाकदबा लंबीदुदना हियांग लोई हंजबगी मपारी नौखंबा अमदी मागी मरुप अनि खोइदुंगा तयालगा मया हिगतुना नोक्रेम हाइक्रेम नदुना थंबाल सनादा करीमनरी। नौखंबना हाइरई इहाइदा सातबी लेखंग सातबी तंपाक युमदा नाइ जनबी हो थंबाल सना नंगबु वाद्रिबो मीना पुबा थांबा ngamdabi gairen fabigi yaka yengna chatpado tampak yumda thadoklam aigi inaksida nangbu lengdana leirero lawo। asi hairaga naukhamba sitha noi khoidumna amuk hairei aikhoi taudi mapal thongda chattabani sakta chuda thoina khanba leite madi migi miyong mi tawda chatpani nasakpudi sathina thi haibabu mataw amadi leine thambal sana nangse। अखोई ताउनाव खंबना हारिसे
nangbo muktadi yaw kai doge chingoi ga daba yawa loirabo loirabadi ai khongdoi jarage yang do lambi se thapiraganu tayal na makha tarai fingat toiga sauga doiga nachin du pomthok toiga suktok toiga wari amata ingna chikna sana baya da basina nangna yang do lambi da saba wari di lambi wani haining belera basu mafam matam yenga haibiyo aduga sima su khangbiyo ai gi ori ba fibam sida ahong ba mamuk pamjade ke moirang le bakse chawbani thamoi na khoida ba chanu ningol matik chabi ma angam bagi lai bakta nongdam ba mana tam duna leramnani ai gi wakhal de thadok piro matung manau lambi lamjaw da thattuna pukmen pawina bagi thabak si tokpiro nangi dobo pahmi nuksi haina ai khoi tauna hairo bagi napallo napal na chade achumba da haijabani asi hairaga thambal sana thachilli bama padu lana chatke tawi matamdu da ikaiba asauba ani ga punna naukhambana ngai ko thambal sana adu khakna napal tawduna urina utolom na kabado aingodari torakano nang na sa se hek yengbada laina laithung kok loidabi daibangpan pumbagi phatta haudi pumna makna yomsin tasilaga semlakpa male oiri ba phibam duda nang na sana na sa se kari ni khanduna pongli bano nasak to da nang bukana na lawi doino nang se minai no pine si kaukthok labro ai minai no pine kausade hana madugi wafam do hawdok bagi thoina su mathau tadi ai gi da mokwa biyosu ai haijakide taibang pan pumbagi phatta hawtina taraga semakpi laina laithung pakpi ai ga loinaraga nang so ai dawna laina laithung paklakpa yai aduna aingodagi lapna leibi Asti hairam laga thambal sana ahum dona thairam laga magi yang daw lambi chatfam thokpa du da chatkre ahum do thambal sana na chatkhiba mai kaidu geng duna leihowi khoidum na hairei napal amasu yauri ne adum masasida tayal na amu magi napal gi thauraba mayai sidi thangul maya jamani palpan badagi su hena kale itaw naw khamba mukpa madi yauri base muktanaba hoi mai haida nongma matang sabada masi faraga khotchana ba hotna bana phagadaba male masina fani taw pharasi masi hanjin ikai bananga do sharu khoidum amadi tayal na hairi bastingdu hawbadagi loiba fauktai ngai hakti asawbana henman khibana masu walang amatangang dabani khoidum amadi tayal na magi wakhal nungai ba panghai da haizin babudi natte naw khamba tarang amada tauri thina nganglam bagi chaina amana hanjin mangon na nungai taba fawali somdana umarum dalung dana laiba tolong amadi yoiden basu hawbadagi makhoina sanariba ngangnariba mayam do tabada irai laina thambal sanagi punsigi samlappa wari amadi khangle ngasigi numit sida miga mimana dabi mapok amani ningthawgida nai oibini haiba khangle khallubada amukasu hena nungai taba fawi masina nakan amada oizakhrabasu wakhaldadi nungshiba minungsi anina ichel fangna magi pukning amadi thamoida nungsibagi mayai hapnaba oibaga chapmanai thambal sanabu tapna nungshiba phawba haurakle mabu laibak thibino ja amani khanduna amaromda thambal sanabu mamal leitana khaliba makhoi ahumsi fudi funing labani matau tolongna magi pukning bu fazilaga haujikti themnauduna nomitna waton lomlakpa matamga oire thambal sanagi maramda tangtaba ama khanglabanina namduna chinglaga mayum kabo yawnaba ipak iyai landuna hi tonglaga chatkre laira mapokta nongdam thina poklubana tumba machet chaba machet masado pothaba leiti pukjal fattaba kaiden fabi amadi sajikna pen bakauba leite loi bakauba naide silam sintha pangpi da pisili amagi mathangda amamu
थौदाजरिङै नुंगाई ओटली मखै मतिक चाइ मिनाइदी मिनाइ ओइना लेलगा पुन्सि लोंखिगदबनी अस्तिनी कैरेन फाबीगी वखल्लोन मागी वखल्लोनबु थबक्ता ओइना ओन्थोकनबा थौरांग थौसिनबना सजिक ngasi wana hekluriba kambong yelang kengoi singdu purakpaga thambal sana udringai laktana langthokhi chasu charoi dabada aremba de hekhallubani hekhalluraga aremba tana manghanba thambal sanana maru mayang tekpa makhai thabak subaduni makhoina pamjaba penjaba thambal sana numidang duda kairen fabigi yaka yengna fi machu sangli numidang duda ugera uroida phazanaba urairom laba machudu fi angobada sanghalli sangoi achaubaduda numit simagi numidang tanglo laina thengzilakpa ahingi matamda lona kana khangandana kege kana uhandana amai bisenthagi yumda laitingi thau amamuk pangbada mangam sanaba kairen fabi amadi sajik laklami kairen fabi amadi sajik yumjau amagi kada amai bisenthaga loina duna fammi ahumdu ikoi koina yotsabi makhong ahum sana ikoi koina uchan maira thanduna famli maidu fana thalabasu kadu isuksuk imam mambadawna tawi thaliba maidugi wahanthok thoina leite makhoi ahumgi mayaida lay makhal kharasu lala ton amada phazana haplaga lala ton gi maton duna mamai makha onduna phazana ningthina thamli sajik amadi kairen fabi tumina machi lengdana lala ton mathakta thamli ba lay singduda yengduna lay amai bisinthana asumna amai bisinthana machinda hairakpa sumbanda fausubagi makhol tarai numidang athengbasida kanana kari fausuriba kana so haiba ngamde adubu makhoina leiriba kadugi isuk sukpa manungdagi kachin amada pukhaugi sukti tunanbi ama pairaga fingau setpi nupi ama kokset naraga sumbanda fausuraga leibadu mamita masen marang oina urai akibagi masakni tamthiba sakloni nupidu fausurambadagi chapleplaga mamaidi suklai lai thorakti tawbatabu kachindudagi amai bi sintha tanaba sintha natana suba phause mapung marai fare tara jingbu oledo masidagi maru tare lauthok nangi na sin pangbaduda chenja tare lauraga silam pangba yaragani amai bisintha nupiduna hairakpa yawadu tabaga famlambadagi tapna mong hadana hogatlaga kachinduda jangsilaga nupidugi khubak mayaidagi magi thawaina tajaba cheng maru tare tu laure aduga magi fampham nakta prap jangsilaga fammi amai bisintha nokladuna si oiradi yaredana ikhang haudana kachinda fausuduna laibi kokset nabi nupidu kachinduda adumak mangkre tauribasing adu ubada kairen fabi amadi sajikti ngasaidagi tumina famduna leirabasu akiba faurabani tasengna akiba haibaduni fauriba wahai amata hulanduna hairudragasu ngasaidagi mikup amata choithoktana tumina yengduna leibani amai bisintha makhuna pairiba cheng maru taretu lala ton mathaktuda hapliba laisingdugi mathakta chaisilli machindana mana khangjaba laiwatinwa kaya ama lepa laitana soli
लाइवासोन बलोइरकपदा मजाइबेमा पुकनिंग खोइदाबा लई अमा लातोन मथक्ता थमलिबा लेरांगसिंगि मनुंगदगी नखुत चाबा अमा खनबियो इंगंग ngakna kairen fabisu hoi aina pamjaba लेरांग अमा हेक्ता खंजरगे अस्ति हाइरदुना लाला तोन थक्ता थमलिबा लैसिंगदुगी मरक्ता तखेलै अमा तापलाउना पाइखटली अदुगा आइदी लेरांग तखेलै से ओइना खलगे सना पुकनिंगना लेरांग से खोइदाना खलबनिना फरे तखेलै लेरांग से इबेमगी सना पुकनिंगना खोइदारिबा तंबा ओइबा येतके लमदांग ओइबा मागी मफमदा सिंगेल नाचोमसे कना खंगन उहंदना तंबा ओइबा मागी मसादा हेक सोकपा थेंगबा मतमदा अपांकादा यौगनी नुंगसिकादा वाइथौनगनी तंबा ओइबा मागी लायुमदा मानबु सनाइबेमगी नुंगसि सक्तंबु थमोइ लायुमदा मयेक ओइना हक्खिदोरबनी अमाइबी सिंथागी वादु ताबदा मपुकनिंगदु इरांग लांगी कैरेन फाबी कौबी इबेमदो कैरेन फाबी अमरोमदा वखल यामना नुंगाई मागी थेंगलौनिंगबा थुंगलगनी खलुबदा तखेलै लेरांगसिगी मतेंगना मागी अनिंगबा अपामबना मचु संगबा हौरक्लनी खलुबदा नुंगाइबा फावी असुमना कैरेन फाबी मागी अपामबा अनिंगबा पुंगबा फंगलबा मतुंग तुमिन कना खंगंदना सजिक अमदी कैरेन फाबी तंपाक युमलोमदा हलवाइरक्ले नुमित सिमगी तांगलौ लैना थेंजिलक्लबा अहिंगी मतमदा चिंगु थांजिंग लाइकोंदा ngasiदी खोयुम लायाम खुंदिनरी थंबाल सना अहिंग इचिक खुनबा मतमदुदा निंगाइदना खोमलेन तुमखुन ताली तुमना महाक मंगमा मंगबा हौरक्ले मंगदुदा महाक मसेन मरांग ओइना थांजिंग लाइकोंदा खोयुम लायाम खुंदिनरी बदु उरई लायाम पुंबा इरांग लांगबदौना तवी लाइकोंदु मखोइना ngangnaribadu tumduna khomlen manglan cha manglibi thambal sanadi hobadagi loiba faw manada tarami mamitta mayek sengna loina urami lai mayamdu hairang chaminna lairang chinminna lai singdu nupa nupi chabun khundinarami thambal sana lairang chilliba hairang chariba lining thawlarimbi singdu mamit makna uri lai pakhang kharana senbung yairi kharana tawdri khongli lai singdu harau mathoi ka jagoi sabasu yauri ibudang moirang thangjingna chingu layam singdu yengna hairei pamel feira thakta ya hippa ningnang kobi maran yai da jaktaba nungburel sidaba khuda khongnet nariba chingu lai ainido ningsing libra चिंगू लाइनिंग थौलाइरें बिसा हौखिबा नहानोंगी वारीबो लाइनिंग थौलाइरें बिसिंगदुना अमुक्ता चपमानना खुमी ताकबिसिदो लाइनिंग थौ इवुदौ थांजिंगना अदुंगै अहनगी मतम ओइरबा खोयोन वाखोंग सेंबी अनीना मांगोल खेंजोंग लांगदा फमदुना लाइरिंगै लिक्सानु साफाबी कौबिनु जाना मपारी सना योरेन चनपुदुना खोयोन सुमांग मता फबदा मसम मना इफाफा मल्लबा मोटलबा अमदी सगाइरबा चरैना फिसेट नरिबी समू नमदना चावबा कांगदोंग फाद्रिबा मपारी सना योरेन चनबु पोरदुना लेपनरबदा असि हाइरगा हौखिबा थौदोक पुंबा लायाम सिंगी ममित्ता हौबदगी लोइबा फा उहल्लमी सुमांग मतोंदा लेप्तुना लैबी लिक्सानु साफाबीबु येंगना खोयोल वाखोंग सेंबिना पावहंगलाई हादा इमोम इबेमा नाहाकु कनानो केगे मोइरांग इपुंगयाइसिगी मिसक्ति मानदेदा करी हाइनिंगबा लैदुना इमागी इरान याइसिदा लाक्लिबनो चंगलक्लु लाव इमागी मांगोल खेंजोंग लांग असिदा काखलौ खोयोन वाखोंग सेंबी मागी यावामा पाउसि ताबदा पुकनिंग नुसीबा फावी लिक्सानु साफाबी कौबिदी चही लांघै कुमसिंग अहुम कनागुंबी अमगी मफमदगी असिगुमलबा नुंशीरबा ताइबंगी यावा खोंजेल तारखिद्रबनी अदुबु ngasiदी
Matam kuirabagi tungda Khoyon Wakhong Singbi nungshiraba mapau tabada Thambal manba nuragi michna anida Laiza ningen ikhaigum khanghaudana pirang singtharai hikna kaptuna matek oiba wahaina nura laibak thibi liksanuna Khoyon Wakhong Singbi bu yengna paudam zarai Palem gileng manabiho namom aidi Lukrabi singda chalabini namom bunaw kon biramba palem pantawan isu sajik matong in thaba mamay waikre laibak thirabi namom ne hanna yengbada aigi kanal aitre samu nangan thakta poriba pari nawa apisak asina samu sare phadriba phauba chawba mathel phadriba phauba dangdi kege moirang mapungyai chingu thangjing masai kona sida saidang jaruge lakchabani palem panthawna amuktadi nuksibiyu namomu Khoyon Wakhong Singba Wakhong Singbi anigi mamitta inunggi thangmaigum mangal nairaba motna segairaba charaina nahong saduna poriba nawa angangdu yengbada nungsiba phawi liksanu safa vinu jagi yawama pautabada Khoyon Wakhong Singbana nungsiru ramale nujama bu yengna ha imo nahakbu ipaginak ta changsilaw Khoyum nongdam ba magi nongdam khona ipadi parisa te imom mama fuide do imom langle nangbu ngasi haiba numit sidagi imom sakna langolage na pari di apisak nangan thakta poriba aduna pari sakna nawko lage Hai Khoyon Wakhong Singbi tari bara ngasi korong numit thabi jengjengdraba thabala nangdraba yai pharaba khenpham asida pari imom animak iran yaida pusilo Khoyon Wakhong Singbagi yawama pautabada Khoyon Wakhong Singbi harau momon minok loinana mapari mamom anibu mongba maran yaida pusinduna laija iru sadeng halle tabu nungda fithuk naina thamliba charai fiyam laktagi apambadi khanduna charai fizon honghalle ifunungi lemleidu hawgadava khanduna tara mathe langduna pizza pithak taurari madu korau nongdagi liksanu mama machabu Khoyon Wakhong Singba Wakhong Singbina mapari mamom sakna nawkolakpana langhai komon ani hairakle